Jani pang liu né murab bungut ya. Nggih. Bubuh né mara lebeng, abang. Ada sedeng rodok kok. Nika nasi pang tomplok. Tapi tu bubuh né mara lebeng né ngerodok tu, apa? Oh, yén bubuh sing bakat menomplok. Oh, yén malu lah ulung, kori lah ulung, das. Temlang ke bunguté. Mau blonderan nanti. Apa daya kok. Aduh. Ci sujatiné demen né, betawang ci ngelah nyama kok kéto. Da nak di bencingah diap nak liu entan ci nyaman ci. Oh, titiang bertentangan, titiang anu, selisih paham. Walaupun titiang menyama. Adi. Nah, memang berlainan jenis. Dija dunuk ci awak patuh pura menyama lainan jenis. Memang kalau penampilannya memang manusia, kenyataannya adalah binatang nih kan. Ini orang ci binatang tuh. Iya, lekadé berbeda. Ipun tumpek kandang. Men ci? Titiang anggar kasih kajang rendetan. Itu kan berbeda. Iya, kali di jenang lah, Das. Di jenang, berarti titiang kan manusia sejati. Men ipun kan napi saddleback, napi landrace tawang. Deketang, bawa menyama tu adané. Udah tumpek kandang. Ya, kan? I mémé abesik banten. Metataban ajak ke céléng bareng. I Dolar. Jat tengil ci nyama kéto, orén, oké? Udah orén kedepin nasi nu. Pang sing répot ini, mémé cepok banten. Ipun jek di anu, kebun céléng, oh, keren, keren. Kebalik di cang demen jaki. Jelema sajan, lemoy. Eh, selaga ngomong. Yén cai bang ngomong di bal jelék, merénan memantat kan dijinya. Murah, murah. Do pikir ibu benah. Man? Ah, mungkin benah yang mundur jelék. Ya, di kéto. Saja timbalan orang betata baca kucing. Mana uningan pengocok déwa? Tahu waktu tumpek kandang itu. Lakar ngotonin kucing. Mémén titiang pialang ten dados. Titiang orina. Do cang mata pun ada baca kucing. Bener, nak. Hah? Ci mula celangang bungut, ci. Bener celangang bungut, makin men, ada kucing itu. Ada mai lakuang. Si kemu lakuang. Lé, Dolar, lé. Hah? Tuh, ada pang bener. Oh. Lé, tuh, lé. Cang sing ngelah otak tuh. Ya, adi kéto. Oh, yén itu kucité. Kucité dorén cang ngoyong. Dia sing kori gak puasa. Wéh. Cai polon ci mula moh polon ci. Yén betawang kucité dorén ci, kipek kang bokori nak. Titiang amak adi aji ini kan di. Bilang kipekan dudu kucité kéngkén bener. Coba ngomong cak kucit, Pok. Adinya céléng itu, Adi. Wah, nataben kucit ambil meju ya. Mekengkenan, kucit nak ngenus, ngenus boné pengit kéngkénan. Amun kéto do biasa, kéto pakailah kebiasaan dulu. Do kéta-kéta ai, boy. Jelema sajan san ci. Betul. Duh, mesti nangkis kéto, cang sing demen, sing. Ker ngebo ki sing, biang kali kéto. Yén cang kuat, lén. Man. Tampil cang, yén cang tau kén kuat, masuk tinju. Kéto. Meneng dia, ngudiang kekuatannya ada kon di ramé né. Betul bungut ci di nunan apa tu urakan ci tu? Makena ci danu. Sekolah ngomong, makena ci di jelema né. Nah, jelema apa ubuan ci ya? Wéh, tuh, wéh, wéh, wéh. Hah? Udah, macam-macam ini nah. Bén, bén, bodoh. Mancing cang mara berat, jek, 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 jek. Tuh, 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 jebak apa bungut tuh, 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 tuh. Udah. Udah misi nyebak, tuh, misi nyebak, bener, no? Ben jengah itu, Bang. Jengah. Enggak, bener, cek, mamang di sini, no. Memang ya. Tuh, kétang, boy. Nah, sing kéto nak ngeling jengah. Ya, lo. Nak ngeling jengah, nak sing kok kéto? Menawi do. Ya, nak ngeling, nak mata anu suya, di bungut tuh suya, dia. Nak kadén dia mata tuh, kayak kena. Banyak yang ini, kita udah ben pancing-pancing gitu. Nggih, nggih. Ilare. Ah, ide apa? Mumpung ajak padu arep di adep belajar nih, nang edengan kebisan cie. Napi tu ileng? Nah, coba kidung kawin ini kata tu, apa ya bisan ci nah nih paling aluh megening bebanglah ci. Nggih. Gening petang keranjang lah cuma. Dia sing lek ngaku gitu. Pasti orang paling dua gon. Wih, bang, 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 betul nih. Ati sih pas sing keles lah, anu, di, anu nih. Gulane. Adi, adi makejang ramang ci magening. Ba nu nginget-nginget nih, Duk, nu nginget nih. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalepang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalepang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara anak bajang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara anak bajang. Ajak-ajak pula suara mampu mangudiang. Ajak-ajak pula suara mampu mangudiang. Dangdut. Tang, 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 tang. Dangdut. Tuh, bén. Apa dia misi kedang nduk? Bén apa misi kedang nduk itu, di? Asal kedang misi kenyat. Ini modél bén apa misi kedang nduk? Ini gamelan. Gendingan, ya. Dong itu, cing orang itu. Ini adalah band. Benar, band biar sesuai, mengikuti irama dan kalimat. Bagaimana penampilan kawan, biar hidup bisa kita menjiwai. Tuh, dia kedang nduk dikit. Hah? Kéngkén kalimat terakhir. Ajak-ajak pula suara mampu mangudiang. Ingat situ. Ajak-ajak pules tuara mampu mangudiang. Tang kentang kedeng endut. Benar, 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 benar. Ija ja ada benah kénten. Mai janji, kéngkén. Mengikuti ramatan kénten. Ajak-ajak pules tuara mampu mangudiang. Nuk kedeng. Nuk kedeng. Baru benar nih. Beliau nih, beliau nih, tuh, beliau nih. Aja lemo. Bang Ji dikata-kata mara ya bisa tuh. Lemo nyaruang sing bisa ngudiang tuh, Bang Ji. Jani ajen diolas ya. Mumpung ci ada jani dini, ya, diasun tugas ci sing kita orin ya. Napi kok? Gede-gede nih, jani itu, Po. Napi kok? Ini misi malam minggu tuh. Oh, malam minggu? Ah, orin ya. Gampang. Malam minggu. Menang mendingan tuh lah, kayak baje. Yo, malam minggu. Nah, nah. Satu, dua, tiga, iya. Malam minggu kalau berpacaran, kedapetan sembare cubit-cubitan. Wéh, to, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, kéngkén, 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 kéngkén. Lah sing kéto gedé malam minggu to. Gimana nih, kéngkén? Lu mau lengah, Cik, deh, kéné, Po. Malam minggu, malam yang panjang, nih, kéto. Ada sedap betul, Tawang. Wah, Ratu. Wah, lengah. Ayo, kasih lengah. Wah. Wéh, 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 wéh. Ini sedap betul orang malam minggu. Artinya gendingnya sedap betul misi malam minggu, gitu. Né malah jelema lengah, né jelema lengah. Né, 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 né. Né, dolan. Ya, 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 plenu, plenu, né, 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 lah, orang jelema lengah, masih bisa, Ji. Dan? Mawak terus bisa, masih. Ah, jadi ya bisa jadi. Ayo, ayo, ayo. Ané kéngkén kok? Coba nih cara marah orang lihat, coba. Bang bisa ingat? Mon sagrep, Ci, kan? Nggih. Malam minggu, malam yang panjang, nih, gitu. Oh, nih, nih, nih. Bisa, Ci, dong? Ayo. Ah, apa sih, amun bisa, kena? Amun sing bisa, sing bisa. Ah, kena bener, Ci, lengah-lengah. Peta lengah-lengah, nah, amun kan jadi tawang sautin. Nah. Coba, sing dadi ci nguig-nguig, yén bisa ci mara orang, yén bisa, mungkin ada kan ané lengah-lengah tawang titiang, kan kerasan titiang. Nah, itu, biasa. Yén sing tawang tinggi apa, nah? Ada pang ada sing bisa, nah. Nah, Kang Wang ya, Kang Wang ya. Nah, satu, dua, tiga, iya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Sumawang. Wéh. Bén, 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 bungut sih lah, bén lah. Ija ciman kéné ke kéto, ha? Ija ciman kéné dadi kemol apa? Iya. Mun ditu né kenalan né. Bayang mau amah kok modok-modok, ah. Apa lék-lék ke Semawang? Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Hah? Oh, céléng sih ya? Jenderal Sudirman? Hah? Wah, malah Semawang. Sangkal musim kena apa ini lagi, boy? Pasti ada nak kenal Semawang. Mungkin polon. Hah? Yuk. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Aduh, kita basa ulah ke jelema ni, wai. Apa lek-lek mati onyangan to? Cang berpikir sih kéné. Men lauté meluap lah né. Orang pasti Sanuré meluap. Sing mati jak onyangan. Eh, terus nak kenyataan ini nak gendingan lagu. Laut meluap, cinta pun hanyut. Oh, hanyut cintanya ini? Oh. Oh, bener mau garang nak kayuan ya. Orang ada cinta nih hanyut gitu. Jagi. Aduh. Ngobrol jagi, kopeng lah mendingan nah, kolong nah, itu, ya. Nah, lanjut, lanjut. Siap, siap, Ji. Siap, mau bisa kenapa? Ayo. Gimana? Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta ayu ta. Tanggal 1 ayu tu, Tuan Aji ayu ji, Cina bolong ayu long, longan semat ayu mat, mata sero ayu ro, ro pepet ayu pet, ekor lubang ayu bo, kubo sagu ayu gu, gula pasir ayu se, sisir halus ayu lo. Ijo ciman unduk né kéto-kéto no, ha? Sudah di ori nengi leng bungut saja, Ji. Aduh. Liang bebayun ci mangketang to. Yén bo maan nguk timpal ci lega sang kena ciné. Lah, Déwi, apa ada urusan? Wéh. Kalau ngajak adén ci ben ci. Apa ada urusan nak kéto kena ci matur ke kodeng lah. Dah kéto. Lah kita adén lah. Lho, kétange, Boy. Yén cai das kéné wong puri ni memanyak kén kodeng lah. Panyak-panyak kéngkén rebet kén kodeng lah. Ané patut kan manggehang drestané, do kéto. Berikanlah contoh yang sewajarnya, menjadi suri teladan. Kalau saudara memberikan contoh ke efek negatif, ada orang yang meniru, ci menudingang kena lén sing dadi kéto. Cai sing bisa lakar melaksana. Oh, harus raga harga saling menghargai. Berikan contoh yang baik. Nggih. Cumun di tiang. Mami tiang lugra. Yén bo kéto tangkis ci matur kén kodeng lah. Banyak apa nyak wénten. Duh, aduh, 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 aduh. Aing durus, durus. Sang Hyang. Oh, aduh. Mudah-mudahan nyaman dia dikit ya. Ciri kenyangit, ciri kenyangit, ciri kenyangit. Wéh. Makelo ci idup dah. Adi aja. Dia ngaduk-ngaduk satangan cang kesekan matur kéné anaké agung. Hah? Cai magamel. Oh, cang magamel. Ci ngudiang to. Ngudiang ada ci cang. Matur ci. Oh? Cak ada cang wayang ci to. Dah apa cang wayang ci gamelan apa to? Bisa segener cuma cang. Adi kéto yang gener. Mengkengken mirip nih. Aduh, gener ka kéto munyin. Lu mau medoang. Yén kan munyin gener wayang kéné. Titi nuni nuni nalona ni nuni nuna ni. Nah, tok, tok, tok. Titi nuni nuni nalona ni nuna. Tok, tok, tok. Saya kira munyin gener cainé. Kenyangir, kenyangir. Kalau kenyang orang kenyang coba pikir. Ben, ben, landang to, landang to. Jelema sajan pesan, Ji. Nah, nah, kéné. Nggih, durus mau wacana, titiang tangkil yang ajang belum ngocok napi wénten. Né mah, né mah sekan né. Né mah sekan né. Nah, kéné Lar, lawan Pétruk. Ya diastun ditamakan jani gerada geruduk cing iring lah. Suksema gelah nganten kén malam kéto. Iya. Mapan cai ni patut parekan sayan neng apih linggih lah dini di Jongrang Wesi. Iya, bener. Titiang iriki ring pasraman nunas saja kebaos. Semalihné durung puanengan titiang puput nunas saja. Yén dados pinunas titiang, sampunang ja beli ngarsayang sikian titiang, becikang ngruruh anak istri sané tiosan. Wadah. Duaning kantun kelak. Ya, ampun, orang liu, jek, jok. Yén kéné pepineh Déwa mula sing nyak saking aris Déwa. Nah, kéwala pang mulih beli ngaba nak luh buka Déwa. Cutet jani keras beli kamlaksana, tan pariwangné parikosa beli kodang Déwa. Langsung coba puji. Kuda aja tuh, kuda aja tuh. Boncol not. Eh, ini not aja semua. Eh, boncol tuh. Sing daya ada temu kéné-kéné teka. Lar, timbak lagi ya. Wéh, cang sing makurenan cangé, cik cai teka ngamah kuping cangé. Apa not ciné? Kadén kulit bé guling. Mata makenor naran, kuping lema bé guling. Dah tunangan cang dah, takonin kudang pesel surat ambil dia. Loh. Kéngkén beli. Beli lek pang sing satu pondok dua cinta. Saja koné luh matunangan ajak ia terang-terangan rung orang jani. Beli Bentir. Men? Duh beli énggal ngugu nah. Tiang orang beli matunangan ajak lumbat ketutunan. Aduh, yang mondok jenengné nolih sing kodak. Jani bado bagusan taris, sang jelék. Sing. Nang nugas sejumah di jancang. Nginggul béh nyebak bungut ini. Beli dolar. Buang ja tiang kéngkén. Aluh sih katoné nyabo cara orang utan celekotok. Loh. Kéngkén beli. Buka raos yoné koné suba pepes ngirim surat adi lo neng ilo. Aduh, aduh. Gem. Aduh, kuno saja bercinta. Anak remaja kurang pengalaman. Agak begitu kurang misi. Beli, saja beli. Uling pidan terus ada kiriman surat kén dia. Men cén suraté? Kalau yén nyén kadén ngirimin isap yang maca. Mengelak perjani nyén ngirimin. Saja sing tawang kéngkén. Boleh, Du. Peduweg sing surat. Oh. Udah sih, udah. Nyoman. Oh, nyayak sing surat. Hari dia ngirim surat ulian nyayak nang sing terus belikan di kotok. Kalimat gitu, Bede. Kalimat pangdungan nih. Loh. Men kéngkén beli. Lan ja bareng-bareng baca surat. Jalan beli. Eh, maru kan kene. Iu. Biasa. Hah? Nak maru matunangan lho kéto mekukak-mekukek. Ya, ya, cang udah bodang beling wasangé ruang bukan. Udah repot ya kéngkén nak sing. Sikut iya né kétuanga, tenang dogén. Dada guguda beli. Biar anjing menggonggong, yang penting kafilah tetap berlalu. Oh. Beli, beli. Oh, wah. Tawang. Sujatiné nyén tiang ngirimin surat. Si pengirim I Wayan Dolar B. Ais. Tawang atim B né to. B bagus kan, Wak? Aduh. Amat ya bagus nih, cara lubak injin. Mesti kanggo sang orang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Berek. Nah, gitu. Apa? Apa petan ci dong? Ini apa nih? Ya, pelengar tiang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Buda. Kéngkén ci dong. Apa? Buda. Tapi makéngkén jaga. Nyama. Nah, di sini menyama sing dadi nyama tadi bal Buda. Benar. Nah. Dia aja ulang-ulang ngomong Buda. Liu nyaman seorang jago Buda. Patuh besik umai landas takon uli ja ya. Iya uli jumah cang. Lu timbah lagi Buda. Maaf satu kata. Maaf dadi, maaf sing ngomong. Coba cek, cek, cek. Nyamané jak ngomong orang. Nah, tentu sangat kepentingan surat ci, Ben. Beli, beli. Oh. Pang tawang, kéngkén, kéngkén ja munyin surat, pang tawang. Nyai loh cablek. Tunangan beli anaké buka nyai. Doang sih, doang sih, doang. Terima kasih, lu. Pokoknya soal cinta sip deh. Iya, kan? Apa mawanan mémén nyai né tusing taén ngirimin nyai pipis? Stop! Berpikir maca surat. Pang kéto nak kamu tunangan, Wak. Apa mawanan mémén nyai sing ngirim pis? Mapan bos saya ngirim pis. Belian godén papa. Aku nu mayang uang es ple-ple. Metunang-tunang aja munyi duwé sing mani korban. Sawiréh mémén nyainé ngadep kucit tetelu kayang jani enu anggeha tekén I Dolar. Ngéngkén, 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 ngéngkén surat. kétang iba nglantas aja. Tiang misi surat, misi nganggo kucit. Siap malu, siap. Adi kétang nyama. Tadi kénten mangkin dumun. Titiang ampun nulis surat kepada Luh Cablek yang tercinta. Niki teka Dolar. Di kuping titiang ngomong, "Duk, Duk, cang nak nu nganggo kucit ké méméné Cablek tetelu to." Situ pendekang. Kenek sakto angsutang itu. Ini yang mau beli sing angkit nake. Wéh, angkit. Angkit, angkit. Wéh, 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 wéh. Apa angkit to, Mas? Ate kadang niki, Bi. Yén tulisan corét kita angkit. Corét. Yén Nyai sing percaya mulih. Témboké maganti cepat aku. Héi, Beli Dolar bungut tebal iba, wéh. Penaéng sesuakan bungut beliné ngaku ngirimin cang pipis, anggon cang mayawang és plé-plé. Cara bungut beliné. Oh, kebingan bungut ini. Kebingan bungut cara nyak cara siap upin. Rawadan. Kéngkén, kéngkén siap-siap ya. Dan orang upin jadi siap. Sing daén. Begitu kok kebingan bungut nih. Kéngkén tuh. Mas siap ukun. Upin jadi terus kita. Halus nih kétoné, Cang. Banan awan bagus, ya. Juari dogén ngaku témbok maganti aji batako belin kucit nu nganggo. Makna. Jani ping kutus menék belin kucit ini kan. Asal ada munyi belih nyén, cek asal matangu, misi gitu kan. Da ci sangsaya, énang bawa gelah nang nimpalé. Héi, da ngawag-ngawag ci ngraos nah. Mara tengil jeg kema mai ci ngraos, sing matolihan ka samping. Nyé kadén ci teka mai né, ya? Né Sang Prabu uli jagat Dongrang Mesi teka mai tawang ci. Tuh, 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 Prajawati, calon somah kal juang jani kal ajak mulih tawang ci. Muntul polon ci jani, ya? Ijap, ijap matan ci. Aratu Dwagung Gedé Palungguh Cokor Déwa saking Dongkrak Besi. Bén, bén, ya, bani lar, bén, lar. Wéh. Mereren masuk. Ngorang jongkrang besi dan jongkrak besi. Dia masuk. Belin kucit nah bayah malu. Oh, toh. Pino, kucit menék, toh. Ini leng bawa minyak di pengklon sing bani, bén. Déwa, Déwa sang bagus si Déwa. Si, titiang ora bagus. Uji ora bagus. Wah, demen. Terima kasih. Iya, kadéna bagus, ibané bocah alutan kok kéto. Nyén ora bagus? Gustin ciné ajak gelah ngraos. Oh, niki? Sing marasa tekén goba cara temuyukan. Sangat pading. Pading, nah, kalau anu becaplok. Cara bungkar-bungkar demen atin, Ci. Cara temuyukan ngono. Bang, ya ngraos, apa kalau orang Kéngkén tu mara. Déwa ngraosang koné Déwa mawit uli Jongrang Wesi. Bin sada putran Sang Nateng Ratu. Tuné mahawanan dadi dot yang nawang. Jatiné apa mula kéné? Sima yata prah Pratu Jongrang Wesiné. Apa mirip Déwa tuara nawang? Dija kadénné? Ni kadén pasraman. Aduh, kedék, aduh. Tawang I Déwa. Dija né? Sing tawang di abian kapas. Ini orang persamaan. Ini bebadan nyiriang jelema lenga-lenga, lah tadong ngoyong di sekolah sing nawang mamunyi. Kéngkénang kelas satu kan telung tiban. Sulit sih masuk. Diolas dé cang oré data-data, nyak ka pasraman, nyak ka sekolah, nyak ka apa jani, cang sing peduli, cang cutet ka nyemak I Prajawati, yén dot ci slamet idup magedi cang ini. Yén mula kéto nyet I Déwa. Lawan, lawan. Lawan, ci. Lawan. Yén mula saja, ci. Yo, ada tu. Ada tu. Lawan. Belek. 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 Belek, Pak. Sekolah nih, ayo. Ulang, ulang. Ulang, ulang. Ini ngelep rahe. Ulang, ulang. Nen, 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 nen. Ya, ulang. Lah, lah, lah. Adi soleh-soleh, Bro. Nggih. Adi ayo ajak mesiat, adi nepak bel, ya. Ah, niki kan pasraman, terhadap sekolah nih. Miraga ngamuk cak telu. Gepok bele. Murid makejang buka sacak pesu. Miraga cak telu bes-bes neseno. Ale slamet nih. Bungut. Nggih, nggih, cara Duh, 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 di sekolahan, duh, di sekolahan biakan. Nggih, nggih, nggih. Antiang keluar sekolah. Antiang di jalan. Nanti kapuak kita nasi mentang itu. Paksa itu pengpet. Yang penting bakwan-bakwan lawan. Wéh. Koné nambah kata apa nih, Dek, beli bakwan sakena? Anu satu per satu, tau. Bakwan, bakwan. Nah, bakwan. Nah, ini kan lebih cepatnya bakwan-bakwan. Héi, yén mbok kata binyap dah. Pesu cilin sekolah di. Awas, nah. Dengan kayak kena cetar. Tar belek. Dengan belek. Bapak, Bapak mangkin. mangkin dumun Bapak. Satondén makaon, bayah belin kucit nak. Yé, kénkén jani sumbangan ini semuanya. Ngudiang Pak Bagus nganggo. Kajengit-kajengit kéné. Yé, kénkén ini. Belin kucit nak. Yé, jeg luung sembuang nih. Ija pragat ulian mata anggon mayah belin kucit nak. Yé, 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 yé. Déwa sing nyanang niki. Rasa suksma titiang nampénin pawecanan beli. Kémaon pinunas titiang, yatna-yatna pisan beli makta. Déwa sing nyanang sing saya. Tangkil ring Ida Anak Lingsir. Inggih, sampun panamaya, rarisang tangkil ring Ida Anak Lingsir. Basangé. Sinlik adi ditu makelo san adi. Ya, tidak sih nak wanin. Ya, sing pikir bisa keliu gitu. Blak, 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 blak. Blak. Kepung. Kepung. Ada nak aerobik. Nak aerobik pada lén didik situ pelai benci, ha. Bener di jam lain jeg milu yo, melayu-melayu, mesti kadang ngepung tuh, ya kan? Nak konén belur, murid di pesu kali jani. Bener. Pelih hitung-hitung sini. Mengekena tuh. Yén cara marah sing orang murid ajak satak. Jani déwék ajak telu. Betul. Sesing-sing ajak nang ajak 50, ngangin ajak telung benang gitu. Tomplok aja ajak 50, teka kudang ci ban ci. Oke, sampun apa niki? Ini kene iban. Oke. Dong mesiat ya lawan. Ya mesiat kalah deh awak bedik kan. Oke. Jani guna-guna ya lah. Oh, dayo angon iki. Dayo desa angon. Sesing-sing jani guna-guna lengis colek kalian saya. Lengis kalian. Ah, ya lengis lu alang. Jalan lengis. Jalan lengis. Kali lar. Si papan lincah aja dik. Jalan lengis. Mas, jangan lengis. Aduh, cuma itu. Karca balian dumun. Nah, itu sing alu jani sing kija-kija ben. Nah, ya begitu. Yén bantas sangon nyolek yang yadi pang nyak ajak mulih ke Jongrang Wesi. Ni, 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 lengis ini kengken, Bang. Ini mah kelas-kelasan lengis ini. Nah, kalau bisa cing orang jaga kuda pemenangnya ke Bang. Wah, di sana ngaturan dumun tuh, nyenekin cocokan adu nih, Bang. Oh, nah, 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 kayak gitu. Minyak, bensin, lengis gas, solar. Ini not, ini not, amah not, amah bensin not. Bensin lengis gas, kadang cik itu lengis colek. Lengis bekakas colek katang yadi dek sing orang apa jeg nyak ajak mulih. Boten tawang. Sangat lain nih, bawa jumah ada damping. Nah, lengis kendel damping titiang. Nah, kene jani. Nggih. Pas liu raos jani sing. Nggih. Jani tuktukang batin ci ben bedik kena kuda lah. Inggih. Kemo ci kuda pura. Tangkil kene buagong lah. Aden ajen dani marabian kemo Ida Sakti to. Oh, tuh, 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 tuh. Yang kau dewa. Ah, uning nggih unuk lah Jackie Chan ci. Dika nunas. Itu. Pasti ada kan. Ada yang apa motor mau peraturannya ketat dan Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Pasti nak butuh nih. Woi. Oh, kamu lebih guling ya. Lah, kamu nyaseng lebih guling. Lebih guling kan? Milu sih. Hei! Malah menék témbok, betén emles. Eh! Jangan, jangan. Apa tuh? Apa lé efek situ menék témbok tuh? Lah niki ngajak-ajakin, niki ngajak-ajakin. Ngajak-ajakin. Hah? Nak pelék-lék cai peteng tangkil mai ka puri. Jangan lemah uli jumah peteng keni. Yén peteng cai neked di puri, peludan celekotok cainé, ini di pemelang puri. Sing bisa peteng, hah? Pulas bisa. Ganggu kan beritané kan kena. Berita apa dingeh cai, Lar? Berita nasional. Ah. Apa tuh dingeh? Bah, genep-genep dingeh dia. Apa? Engal-engal. Kali motor. Genep. Beguling. Grepe-grepe. Aku, aku. Wéh, Lar. Iya. Nyén kadén ciné dua istri né. Aduh, masa nas kéto. Eh, Ruk. Ya. Nyén nas-nas sing ciné nyén. Iya, cana das tono to. Eh, celanaé, celanaé. Yé, kadén apa, kadén anduk, yo. Aduh. Celanaé dé nganggo. Eh, celana contoh garmen yo. Data-data petang. Sira, sira niki. Hah? Sira niki. Yé, nak kéngkén sing kena bang ingetang Gustin né. Tiang sué tangkil mriki to. Wah. Wah, daweg tahun 45 kan tiang tangkil. Maciri san cai sing taén tangkil, Mas. Nggih. Né apa belin ya? Iraga? Itu udah kéné, Adi. Ah, kéné, kéné, kéné. Mokoh sing adu potongan kén bangkiang kén jit. Man potong ci paling lanting. Wah, yang perwadan cainé. Man cai kén potongan cainé. Kén bangkiang cainé. Niki bangkiang idaé. Acekel sangkal pinis. Wah. Manang melah potongan cai benang sap. Amat aing perwadan cainé. Tahu titiang mriki ten jangyang. Rambut keriting. Cuma rambut sosok ngéné, Pang. Eh, nak kéné. Pidan nak man opname 1 bulan di rumah sakit, tau. Oh, boleh sungkan. Ah, coba di besegar atau blus, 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 blus. Rambut ni keriting, ah, nementet adanya sosok. Pasti sungkan kelipas. Ah, sungkan kelipas. Ané kelipas bolak-balik tuh apa? Panas bolak-balik, sungkan tipes. Ané ada sungkan kelipas. Mara bener. Yén sungkan tipes, sing dadi ngrayunang katos-katos. Men apa, apa yén cara cai? Ané belek-belek rayunan. Men kéngkén. Modélé bubur sumsum. Nah. Nut palungan. Eh! Lar! Nek kéngkén kemu lah. Ora, nek manusa ngaman nut palungan, ah. Aduh. Pelih resepé pelih nika. Ané lembek, ané alus, kénten. Men kéngkén yén ten tios taén belek. Colek-colek anggon boré. Nang udiang taén belek ki anggon boré. Apang tis. Memang hitam, baunya jelek, tapi manfaatnya bagaimana? Celanané. Niki kenapa saya metang? Eh, Lar. Ruk. Tiang. Cai tangkil lamunan jani. Nggih. Cai tangkil kén gelah, apa kén adin gelah? Inggih, Yari, Gusti titiang sapunika. Né cai lakar tangkil kén adin gelah. Inggih. Lautan. Durus. Gelah lakar nyantos cai di puri. Inggih, durus, durus, durus. Eh, ci mula sing sen ngelah kena, ho. Apa napi, Didang? Mani puan yén dot menekal tangkil. Inggih. Pisang naé bona. Mungkin dot? Yén patut lemah né kéngkén mai. Oh. Peteng-peteng kéné beradéné. Iya, Dung. Saja pelir. Pelir aku lah. Ci sing makena, tangkil mai. Dong bos sing makéné, sing dok répot. Sepak bolané kebatal. Tuh nyén nawang, aku idup dini sepak bola luar negeri kéngkénang. Dini balik peteng itu lemah kéngkénang. Eh, tangiang sinampurang tuh. Sejatiné nak apa né syaratan ci mai? Niki tuh, titiang matur-matur. Inggih. Putran Blungo Cokor Déwa ring Jongkrang Wesi. Ponakan gelah? Ah, makayun ngelah rabi. Sampun madué tetagon. Mas? Irika ring pasraman. Rereh. Titiang mrika ngiring Ida Dwagung dan kayun mangkin cutet nunas. Sapunapi antuk pang ten ngraos pang jeg nyak. Mawinan té titiang mriki tangkil ring Blungo Cokor Déwa, santukan Blungo Cokor sampun murta. Bisa ngléak. Eh!